саҕаланыытыгар оҥоһуллар улахан биир туом баар, ол туом аата Айыы туругун олордуу диэн. Олунньу Одун Хаан ыйа ыйга туруу маска Айыы туруга олорор кэмэ. Кутуйааҕа, оҥоһуута бигэргэнэр. Ийэ тыл, ийэ өй күүһүрэр. Киһиэхэ төрөөбүт ийэ тылын суолтата улаатар, бэйэ толкуйдуур, төрүт өйө-санаата уһуктар. Бу кэмҥэ Айыы туругун алгыһа ааҕыллар. Дьээ-буо, алака-чалака, туруктаах олох ыйааҕын айыыта Чыҥыс Хаан тойон, туруктаах олох оҥоһуутун айыыта Одун Хаан тойон. Үрүҥ тыыныҥ үрүҥ былыт буола бэттэх буоллун, үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин, муундара, муундара, муундара. Дьээ, алам-чалам, ийэ тыл иччитэ Ытык Чыыбыстай хотун, ичээн тыл иччитэ Чычып Чыыбыстаан, этэр тыл иччитэ Сырыбынай уол үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, истэ сэргэҕэлээ. Арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин, ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дом айхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Бүппэт тыыннаах бүтүн олох туоһута буолбут уон тарбах уруйун утары уунар олунньу ыйга аан дойду айгыраабат алтан баҕаната, орто дойду туллаҥнаабат тулай тулааһына, туруктаах олох тутула туруу мас ситэн-хотон таҕыста. Иринньэҕи иитэр, тулханы туругурдар, үс хос ньээккэ көмүс уйабыт күлүмүрдүү көһүннэ. Айыллан кэлбит хоту дойдум иччитэ хаар маҥан баттахтаах хотугу хотун эбэм үрүҥ сырдыгынан көрдө. Ийэ сирим бараххан көмүс аалыы курдук күлүмүрдээтин, айыы сирэ алтан аалы курдук арылыйдын. Ол туһунан сэһэргиир сэһэммин, кэрэһилиир кэтит кэскилбин тыллаах чыычаах гына иччилээ дуу, саҥарбыт саҥам сабаҕатын, тобуллар тойугум номоҕун өрө дылбат, туруктаах олох уруйданнын, силиктээх олох айхалланнын, дом. Көрсүөххэ диэри күндү оҕолор, этэҥҥэ сылдьыҥ, үөрэххитин кытаатыҥ.